Nanglitum jongsi 2000 atangka chepalong ingtung pulote labangso video kecheng pen kejut an lang iknon. Lapen kosonsi kelongji ma labang ke kadokave a details klardak alam abang ke labangso video alongsi nanglitum thekpon long ikpo. Tangte aphrangsi kardom kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame. Lapen nanglitum jongsi labangso YouTube channel kelang pen jongsi nanglitum ning chingsam pulote subscribe iknon, lapen video ta nanglitum langmesen pulote labangso video ta share iknon. Lapen nanglitum jongsi WhatsApp group kejoin ning hang do pulote labangso video description alink, description along sitame neli WhatsApp group alink abang pi ikdetlo. Halabangso alink along ber pen nanglitum nang join dunphit melo. Tangte pini labangso atangka kosonsi kelongji ma labangso aputhak le non pathek pen langpon lonang. Itum labangso 2000 atangka kelongji aphan labangso website along humri ik nangpo. Labangso website alink neli labang ke neli labangso video description alongsi pi ikdetlo, hadak berlo pulote nanglitum sitame direct nanglitum amobile laptop along sitame lason arjan nangcheklang ikpo. Tangte nanglitum labangso atangka kosonsi kelongji ma pulote aphrangsi nanglitum dak ketok do, login to play quiz pu ketok do, labangso adim nanglitum ber ik nangpo. Dak ber ikdet pen aphi nanglitum athengno sitame dak loading ikpo, nanglitum sitame dak screen along thekpon long ikji. Lapen aphrang a process abang lason helo, nanglitum labangso a website along vanglo pulote nanglitum dak pen registration paphrang nangji, kali pulote aphrang sitame nanglitum registration tangsi dolo pulote nanglitum email lapen mobile number pi pen nanglitum login with OTP pu adim ber pen nanglitum login pon ik melo. Kali pulote nanglitum nonsi nangkahumri milang pulote nanglitum Facebook, Google lapen Twitter, LinkedIn, GitHub labangso a website pen, nanglitum labangso pen sitame dak pen login pon me. Kali pulote nanglitum la registration now mate register now pu adim ber ik pen nanglitum dak registration pon melo. Tangke neli abang aphrang ta labangso a website along nangkahumri tangsi do iklo, lapen neli dak registration tanglo, neli non login ponpo, mobile number ber pen lapen OTP ber pen sitame neli login po lapen nangpaklang ikpo. Lapen OTP abang nangle ik-etlo, lapen nanglitum athengno sitame lason dak klang ikpo, OTP has been sent to your register mobile number pu lason ketok do, labangso OTP nanglitum mobile along sitame nangle ikji, labangso OTP abang nanglitum la please enter OTP pu adim ber iknon. Dak ber ikdet pen aphi nanglitum la submit pu ketok do, la bersi labangso adim nanglitum ber iknon. Ladak ber ikdet pen alam singhong ikchet nangpo lapen loading ikpo. Lapen kap nanglitum screen along thekpon long ikpo. Dak neli dak login ik-etlo. Lapen dak neli men nangcheklang iklo, nanglitum la screen along thekpon long ikpo. Neli dak pen login pon ik-etlo. Lapen lason labangso tangka kelongji aphan puthot nanglitum aphrang ateng dak page chevang thupo. Lapen puthot nanglitum keber thu nangji abang ke, non abang ke dak start quiz pu alongsi ber ik nangpo. Start quiz along ber nanglitum athengno puthot lason nangcheklang thu ikpo, lapen nanglitum lapu athak ponlo pulote nanglitum dak thekpon long ikji. Non latest mate non kachethangnei a quiz abang lason helo. New India Quiz April, dak April 13 arni pensi chenglo, lapen last date abang dak May 12, 2023 ansi dak kejut ponpo. Lapen nanglitum kosonsi labangso tangka kelongji ma pulote nanglitum dak 10 question lapen 300 second angbong pen nanglitum la 10 question answer abang pi ik nangpo. La jongsi nanglitum pidun thekrai pulote dak cash prize long ikpo lapen nanglitum certificate sitame long ikpo. Lapen lason thakthaksi dak Savara's Quiz episode 36 pu ta do, dak nanglitum la screen along thekpon noi. Dak 16 second angbong pen three question answer nanglitum pi ik nangpo. Lalo pulote nanglitum dak certificate long ikpo. Labang kecheng pon abang ke April 16, 2023 pensi cheng ponlo, lapen April 19 ansi labangso quiz abang jut ikpo. Lapen lason thakthaksi nanglitum Eat Right Millets Sri Anna Quiz pu along ta nanglitum chepate dun ik me. Lapen dak ta lason thakthaklo 10 question, lapen dak 300 second angbong pen nanglitum undun nangpo, lalo pulote certificate long ikpo. Lapen puthot nanglitum Mann Ki Baat pu quiz ta do, labangso adim ta five question arju ikpo, lapen 150 second angbong lo, lapen dak nanglitum haidun pulote cash prize long pon ikpo. Lasi non latest kachethang abangke lalo New India Quiz abang lo. La nanglitum la screen along thekpon longponnon, neli labangso aphuthak nangthan pachinipon ikpo. Nanglitum labangso tangka kelongji aphan nanglitum la play pu adim ber ik nangpo. Play pu adim ber ikdet pen aphi nanglitum athengno sitame puthot lason arjan dak nangcheklang ikpo. Lapen nang start quiz along ber ikdet pen dak loading ikpo, nanglitum la screen along thekpon long ikpo. Lapen dak question number 1 dak 2 minute angbong pen nanglitum dak undun nangpo. Be an exam warrior, not warrior, given your best, the statement by PM is linked with event. Koso event alongsi dak kipipon ma labang neli ta chinine sitame nanglitum aphan nangpaklangji aphan neli dak pen bor-ipon ikpo. Lapen puthot next along binong, Mann Ki Baat program is translated in how many dialects by All India Radio? Ko-an ma lata neli chinine sitame neli nanglitum athengno nangpaklangji aphan neli lapu dak answer ene choice dun tapo lapen nanglitum ta lason choice noi lapen next along berpon thunon. Lapen in which was the Shahid Bhagat Singh Amrit Sarovar construction? Labang neli ta chinine sitame neli dak Delhi si neli pidun lapen puthot next. Lapen dak an language ma pulote neli dak ene si lapu answer abang chokchelo, neli chichini alo, lasi nanglitum abang la answer langpi, langpame pen le nanglitum thakdun iknon mate berdun iknon. Lapen last question lo, lapen nanglitum thekpon long ikji, dak finish question pu tokdunji, labangso adim nanglitum ber iknon. Ber ikdet pen aphi dak theklong iklo, thanks for participating in the quiz pu lason theklong ikpo, lapen nanglitum click here pu along ber ik nangpo. Click here along berdet pen aphi nanglitum athengno dak nangcheklang ikpo, lapen neli dak score abang 10 vet longdun, nanglitum dak screen along theklong ik, answer abang chokchepin, lapen nanglitum certificate ka-download-ji aphan la thekpon long ikpo certificate, labangso adim pen nanglitum ber pen download ik melo. Dak certificate abang lason helo, neli non nanglitum aphan nangpaklang ikpo certificate abang, lapen open. Lapen dak certificate non nanglitum athengno neli nangpaklang ikpo lalo. Nanglitum la screen along thekpon long ikji, certificate abang lason lo, nanglitum long ikphitpo certificate abangke. Lapen puthot nanglitum tangka abang konatsi jangji ma pulote tangka kejangji labangke labangso bank account details dak pen nanglitum add pon nangpo, bank account details abangke. Nanglitum la add bank account details pu adim ber ik pen nanglitum dak bank account details abang nanglitum fill up dun ik nangpo. Aphrangsi dak bank name, bank account, confirm bank number, IFSC code lapen nanglitum la terms and condition along ber pen nanglitum submit nangpo. Lalo pulote nanglitum jongsi score me-ik sen pulote labangso tangka abangke nanglitum account along sitame nangchethap ikpo. Lapen lason helo, lasi nanglitum jongsi ning hang pulote labangso tangka chipelong tung pulote nanglitum pathudun iknon, lapen nanglitum chini mene answer abangke, jongsi nanglitum bisi nangne dak, ake-ong nangne nanglitum dak 80 90 lote nanglitum labangso tangka abangke 100% kelongji a-chance abangke do iklo. Lapen nanglitum video ko-an ma share un share iknon, Karbi Anglong arat sitame pelang iknang. Lapen kethek, ili pen kethek atum ta do-ui, neli dak la-an apor abangke neli kom-o amatsi neli answer abang lapusi berdun tavaretlo. Lasi nanglitum answer abang lang pame pen le nanglitum labangso quiz abangke pathudun iknon lapen tangka chepalongdun iknon. Lasi pini a-video along abang neli la pathek pen nanglitum aphan nangvanpi iklo. Lasi ne labangso video lang mesen pulote nanglitum mesen mesen comment pi iknon, lapen labangso YouTube channel abangke nanglitum subscribe abangke tingnine pin pen subscribe iknon. Tangte pini a-video along la anchotlo, lasi dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your